4, 5, 6, elo kënnt och keng Hex. 7, 8, 9, wat soll an eiser Wonnerwallis sinn? Oh Lumpi, kuck emol do, dat Buch. Dat heiten ass d'Geschicht vum klengen Eppes. This is the story of the little something. De klenge Bier huet am Bësch gespillt, wéi en op eng Kéier eppes um Buedem fonnt huet. Little bear was playing in the forest when he found something lying there. Et wor eppes ganz Klenges. Oh, du bass awer kleng, sot dunn de klenge Bier. Ech si verluer, huet de klengen Eppes gekrasch, ech wëll meng Mamma. Little bear found something small and little something was saying, I'm lost, I want my mummy. Ech weess net, wou deng Mamma ass, sot dunn de klenge Bier, mee ech kann der meng léine wann s de wëlls. En huet dunn de klengen Eppes bei d'Mamma Bier bruecht an huet dee klengen Eppes an där hir Patte geluecht. D'Mamma Bier huet e wonnerschéint Grinse gemaach, 't huet een hir Zänn gesi gehat. Wat hues du dann do fonnt? huet se gefrot. Hmm, what did you find there? asked Mamma Bear when she was looking at the little something. Ech wëll mäi Pappa, huet dee klengen Eppes gejaut. I want my daddy! Ech weess net, wou däi Pappa ass, sot dunn de klenge Bier, mee ech kann der mäi léinen, wann s de wëlls. Hien huet dunn de klengen Eppes aus der Mamma hir grousse Patten erausgeholl An en huet en du bei säi Papp bruecht. Dee war nach méi grouss, deen huet duerch säi Brëll gekuckt. Wat hues du dann do fonnt? huet dee gegrommelt. I can, you can borrow my dad if you want, said Little Bear. What did you find? asked Daddy Bear. Ech wëll mäin Haus, huet dunn de klengen Eppes gejéimert. Ech weess net, wou däin Haus ass, huet dunn de klenge Bier geäntwert, mee ech kann der mäint léinen, wann s de wëlls. Ech weisen der mäin Haus. I'll show you my house if you want. An dee klenge Bier huet dem klengen Eppes déi ganz Höhl gewise wou en dra gewunnt huet. Do gouf et en Eck fir ze schlofen, en Eck fir z'iessen, en Eck fir sech ze krazen, en Eck fir nozedenken. So they were looking together at the cave where Little Bear was living. There was a corner for sleeping, a corner for eating, a corner for scratching and a corner for thinking. An dono sinn se spille gaangen. And then they went to play in the playroom. Mee alles war ze grouss fir dee klengen Eppes, also huet de klenge Bier deem klengen Eppes lauter Spiller gebaut. Everything was so big, Little Bear then made toys for Little Something. En huet him eng Schaukel gebaut. Eng Rutschbahn an och eng Wipp. Little Bear made a swing for Little Something, a slide and other toys. Ech hunn Honger, ech wëll eppes iessen. Ech weess net, wat s normalerweis ëss, sot e, mee ech kann der vu mengem Iesse ginn, wann s de wëlls. Also sinn se iesse gaangen. Dee klengen Eppes huet eng Ierbes giess, e Läffel voll Mëllech, an dunn war en immens midd. I'm so hungry. Well, if you want, I can share my food with you, answered Little Bear, and so they ate together. Ech wëll mäi Bett, sot dunn de klengen Eppes. Mee ech och, mee fir d'éischt muss mer eis wäsche goen. De klenge Bier ass an d'Bidde gaangen an de klengen Eppes huet sech an d'Seefeschossel gesat an zesummen hu se sech gewäsch. Platsch, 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 platsch. They took a bath together, because they had to take a bath before going to bed. Little something was now very, very tired. Dono sinn se an d'Kummer gaangen, an de klenge Bier war direkt ageschlof, sou midd war deen. Mee de klengen Eppes, dee konnt net richteg aschlofen. In the bedroom, Little Bear fell fast asleep in no time, but Little Something couldn't sleep. Dee klengen Eppes war dunn opgestanen an huet un der Nues vum klenge Bier gekribbelt. Little Something got up and went to Little Bear's nose and tickled it. Mee dat huet sou vill gekribbelt, dass de klenge Bier ugefaangen huet, Loft ze huelen an ha ha hatschuu huet e genéitscht. De klengen Eppes ass duerch d'Loft aus der Höhl erausgeflunn. Little Bear had to sneeze, Hatschuu! And little something was flying out of the cave, through the forest, duerch de Bësch. An ass an engem Spannennetz gelant, and landed on a spider web. Do hu seng Elteren op e gewaart gehat. O, wat eng Chance! Déi ware sou frou, hien erëmzefannen. Si hunn him nach eng Gutt-Nuecht-Geschicht erzielt, an de klengen Eppes huet sengen Eltere vu sech erzielt, wat en erlieft huet, an dono ass e schlofe gaangen. How lucky he was, he got caught in the spider web of his parents. They tucked him in in bed. They told him a story. He told his adventure, and then little something went to sleep. Deen Owend huet him säi klenge Petzi wierklech kleng erschéngt. That night his little bear seemed really, really tiny to him. An dat war d'Geschicht vum klengen Eppes.